Hello everyone, today I am making one of Savannah Kids' signature dish, which is ออมปลาดุก with young pumpkin leaves and tips and bitter melons leaves and young tips, and squash and bitter melons. Also, you cannot miss or leave out lemon basil. สบายดีพี่น้องมื้อนี้แม่บ้านสิพามาเฮ็ดออมปลาดุกเนาะใส่ข้าวคั่วใส่ผักใส่ยอดมักบวบยอดมักอึก็ว่ากันไปเนาะพี่น้อง If you plan to make this dish, make sure you prep the roasted sticky rice powder in advance, a week in advance, or a few days in advance, or even whenever you have time. ถ้าสิเฮ็ดออมปลาดุกใส่ข้าวคั่วนี่เฮาต้องคั่วข้าวคั่วไว้ล่วงหน้าเนาะพี่น้องคั่วไว้ทิศก่อนหรือว่ามื้อนึงล่วงหน้าแล้วแต่ทานสิมีเวลาเนาะ To make this roasted sticky rice powder, you must use raw and unwashed sticky rice grain. Roast it until they are lightly yellow, then add fresh sliced lemongrass and then fresh calf lime leaves. Roast it until they are lightly brown. Let them completely cool down and then put in the blender and grind them into the form of powder. คั่วข้าวเหนียวดิบให้มันเริ่มเหลืองแล้วก็ซอยหัวสิไข่ใส่ใบขี้หูดลงไปเนาะพี่น้องคั่วให้มันเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆให้มันเย็นแล้วก็เอามาบดเป็นข้าวคั่วเนาะพี่น้อง As for the vegetables, I have bitter melons tips and leaves and pumpkins or squash tips and blossoms and the young leaves. These are very hard to find, guys. They are not available in the store. Most are available from the own garden, okay? And in this mortar, I have shallots, soaked sticky rice, and a few chili peppers. I'm gonna pound this down into the form of paste. ตำข้าวเบื่อเนาะพี่น้องใส่หัวหอมใส่หมักเพชรส่วนผักก็มียอดหมักบวบยอดหมักอื้อก็ได้พี่น้องแล้วก็ผักใส่เนาะแล้วก็ข้าวคั่วที่แม่บ้านคั่วไว้เนาะ I pounded the soaked sticky rice, shallots and peppers. They look something like this. And here I have calf lime leaves. Not just limes, guys. Calf limes. It has these shapes. It's kind of small in the middle. You want to bruise them first with your hands like this. Kind of bruise them. That will release the flavor and the scents. And I have some lemongrass.And then if you want to cut into like maybe 3 inches stalks, make sure you use the knife to flat and smash. That way it releases the flavor really well. These vegetables are perfect for this dish, guys. They are homegrown. I don't really get a chance to get fresh bitter melon like this. This is the Asian version of bitter melons. There's a bigger kind.The prickly looking skins are the smaller version of bitter melon, and these are lemon basil.I'm going to keep just the blossoms and the leaves, but if you don't want to waste anything, you can use the stems to get the scents and flavor out of it. These are the must-have for this dish. อันนี้เป็นผักที่เอื้อยไผ่เพิ่นเก็บมาแต่สวนเนาะพี่น้องมียอดหมักไส้ยอดหมักบวบยอดหมักอึแล้วก็ผักอีตูสดๆเนาะหมักไส้ไล่ก็สดหมักบวบก็สดๆเนาะพี่น้อง These vegetables are not available for sale in the nearby Asian markets.The bitter melon leaves and tips and the young leaves, and so is the pumpkin or the squash tips and vines, unless you grow them yourself, guys. But I don't have the seeds for bitter melons. แม่บ้านบ่มีในผักหมักหะเนาะพี่น้องปลูกมันบ่เป็นหลายปีก่อนแล้วแต่เดี๋ยวนี้บ่มีใน So inside this blossom there's a pollen stick you must remove. It has that bitter weird taste of it. ต้องเอาตอมันออกแต่ดอกหมักเนาะพี่น้องมันขมแบบขมบ่แซ่บFor the next step, I'm going to use the blade of the knife to scrape out the sliminess of the catfish and use kitchen scissors to trim out the fins. ขั้นตอนต่อไปแม่บ้านก็สิเอามีดมาขูดเมือกออกจากปลาเนาะพี่น้องแล้วก็ใส่มีดตัดหนีบเงียงมันออกมันสิสบายกว่าใส่มีดพี่น้อง The next steps, just fill up some water, let the fish submerge in the basin, and then add about 3 tablespoons white vinegar.and 1 tablespoon salt. Mix it a little and let it soak for 10 to 15 minutes. This will help get rid of that fishy smells. ขั้นตอนต่อไปก็เติมน้ำใส่กระซ้ำแล้วก็ใส่น้ำส้มประมาณ3บวงสดแกงแล้วก็เกลือ1บวงสดแกงเนาะพี่น้องคนมันแล้วก็ปะแช่ไว้ประมาณ15นาทีเนาะแล้วก็มาล้างออกมันสิซอยบ่ให้ปลาเฮาคาวเนาะพี่น้อง Okay guys, must be a little thick.So for the thickness, we use the khao bua that I just smashed or pounded. Add about a cup of water. Depending how thick you like, you can smash more soaked sticky rice or reduce it.
but for Eorm it has to be a little thick คัน Eorm นี่มันต้องน้ำมันต้องแข็งๆเข้มข้นเนาะพี่น้องบ่แม่นน้ำแล้วๆถ้าเฮาใส่แต่ข้าวคั่ว Eorm เฮามันสิบ่แข็งเนาะพี่น้องเฮาต้องใส่ทั้งข้าวเบื่อและข้าวคั่ว For this dish to be extra tasty add some chicken broth ใส่น้ำต้มไก่เนาะพี่น้องน้ำต้มไก่เป็นกระป๋องหรือว่าบ่มีก็บ่ใส่เนาะก็ใส่ผงคะน้อแล้วก็ใส่แป้งนัวเอา And then the calf lime leaves must be bruised before you add to the pot. They release the flavor really well. ใบขี้โหนเฮาก็ขยำให้มันออกกินแห้งๆหน่อยนึงนะพี่น้องแล้วก็หัวสิไข่สดคันมีข่าก็ซอยข่าลงไปเนาะ You can add galangal guys and then a little more water, some salt. You can add some MSG or chicken powder or both. And then the fish sauce will go at the end and some salt as well. ข้าวคั่วมันเย็นแล้วเฮาก็ใส่กระปุกไว้เนาะพี่น้องเอาไว้ใส่เทื่อหน้าใส่ฟรีเซอร์ไว้เนาะพี่น้องหรือว่าตู้แช่แข็งกลิ่นมันสิหอมแล้วกันมันสิทนกว่าปะไว้อยู่นอกเนาะพี่น้อง So add about 3 tablespoons of roasted rice powder right in the broth ใส่ข้าวคั่วลงไปประมาณ 3-4 บ่วงสดแกงเนาะพี่น้อง Guys, I forgot to add some galangal. It looks like ginger but it's not. It's a little bit stronger and more spice to it. It's frozen. If you have fresh, that's the best. I'm going to slice with a big knife here. I'm adding galangal. ลืมใส่ข่าเนาะพี่น้อง So ใส่เกลือใส่แป้งนัวแล้วเนาะ So I added salt, MSG. I'm going to add some fish sauce or padak. Okay, I'm adding about 2 tablespoons padak. You must rinse the fish a few times before you add to the pot. เอาปลามาล้างจัก 2-3 น้ำก่อนสิเอาลงหม้อเด้อพี่น้อง Add the Asian catfish to the pot. Stir just enough for the fish to be in the soup. เอาปลาลงแล้วก็บ่คนหลายเนาะพี่น้องคนพอให้ปลามันจุ่มลงน้ำซุปเนาะแม่เฒ่าเพิ่นบอกว่าคันคนหลายแล้วมันสิคาวปลาก็สิเละ Add about 2 tablespoons fish sauce. ใส่น้ำปลาประมาณ2บ่วงสดแกงเนาะพี่น้องแล้วก็คนนิดนึง And then lightly stir guys, not too much. Guys, this dish also requires Thai eggplants, but I don't have them. If you do, you can slice them in fourth and then add those first. You want to add the items that take longer to cook before you add all this squash. In this case, I don't have the Thai eggplant, so I add all this squash. แม่บ้านบ่มีมะเขือเนาะพี่น้องคันมีมะเขือเฮาก็ปาดเป็น4ส่วนแล้วก็เอามะเขือลงก่อนมะเขือมันเริ่มใกล้สิสุกแล้วเฮาจังเอาหมักบวบหมักหะลงไปเนาะคนมือเบาๆเด้อพี่น้องอย่าคนแห้ง Guys, I can tell you that when everything's cooked down, this soup have a lot of little fish bones, so you must eat with cautions. เวลามันสุกแล้วนะพี่น้องกระดูกปลาก้างปลาดุกนี่หลายต้องกินระวังเด้อพี่น้องมันกระดูกหลายอีหลี Going to add this. Okay guys, so now I'm putting the pumpkins tips and leaves. Okay, and the rest of it is gonna go in here. Okay. And I'm adding the pak side here. And some more.บัดนี้แม่บ้านก็มาหูดผักอีตูเนาะพี่น้องหูดเอาในมันดอกมันแล้วก็ใบมันเนาะ So guys, this is how I sort my lemon basils. You can still use the stems for extra scents. Be very gentle tucking down all this vegetable guys. เอามือเบาๆจิ้มผักลงไปเนาะพี่น้อง Okay guys, so if you have green onions, go ahead and add them along with the lemon basil. And then just keep it down like that. It is ready to serve. I taste already and it tastes great. Just add a little more water if it's salty, that's fine. See mesanumai.
เอาคำซิมดูเอาบวงมาซิม It tastes great already guys it is done you don't want a lot of water guys this is kind of like stewปลาดุกmean catfish so that's why I didn't want to stir too much because the fish kind of break see that okay guys it's all done this is what it looks like I don't have a good light right here okay guys so it's all done ออมปลาดุกใส่ข้าวเบื่อใส่ข้าวคั่วใส่ผักใส่ไลมาแซ่บน้ำกันได้พี่น้องอ้อปลาดุกใส่ข้าวคั่วหอมแล้วก็ใส่ผักใส่น้ำได้พี่น้องบ่สนุกไหม Yummy, so good. Okay, you're gonna be on my YouTube video there for this Thank you. clip. แกงออมปลาดุกใส่ข้าวคั่วใส่ผักใส่ไลเนาะพี่น้อง มักฮะ มัก ใส่ ฮะ หอมข้าวมักฮะ มักฮะย้อนมักอื้อ